Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, los saib tus nyuj. Xwb tus no yog phooj ywg Kham tus na. Tus no yuav nrau rau hnub vas thib 3 lub 5 hlis no na. Tus no yog tus nyuj heev tshaj plaws na, ua phab nyuj los yam ces kov tsis tau li. Tus no yog tus nyuj nrau quaj zoo tshaj plaws na. Yog ib tug phooj ywg los tsuas tus no, no yog phooj ywg Kham na. Lawv kuj yog neeg los tsuas, lawv tseem yug tau tej tug hauv nyuj zoo tas npaum li no, yuav nrau rau vas thib 3 no na. Yuav muab tso nrau nrog Tooj Muas tus nyuj yuav ntawm Tooj Sua Hawj los na. Tus nrau tus dub nyob ntawm Tooj Muas yav tag los nyob ntawm Tooj Sua Hawj twb nrau tus nyuj npauj maim ib zaug na. Tus no yog tus nyuj me tsawv tiam sis mas heev tshaj plaws lawm, tus no phab loj ib yam ces los yog loj zog xwb ces tsis txaus nws muab npuaj pob muag li na. Tus no ib tug nyuj kub tuaj haum thiab zoo nkauj tiag tiag, phab nyuj me tsawv no tiam sis mas tus nyuj no nrau zoo no ces laib nrau cov loj loj xwb no tus no na. Muaj li qhov mas npeg qhov mas. Khav tiag tiag tus no. Tus no yog tus nyuj nrau zoo kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no phab nyuj me no. Pw ntawd nti no xwb, khav tiag tiag tus no. Kub tuaj haum tas zog tus no. Nyuj ces khav kawg kiag lawm, phab nyuj me tsawv no ces tus no yog tus heev tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no na. Tes taw los zoo tas zog tus no. Saib na, tus no yog ib tug me nyuam nyuj tseem me tsawv tab sis kub zoo tas zog na. Tus no yog ib tug phooj ywg Nplog los tsuas tus na. Me nyuam nyuj xwb tab sis kub zoo tshaj plaws lawm. Ib tug yog phooj ywg los tsuas nyob rau sab Nas Xus no na. Tus no me nyuam nyuj mos mos xwb tab sis mas kub zoo tas zog na. Zoo nkauj tas zog tus no. Yus mab lawm ko. Tus no nyob Npab Phab na, yog ib tug phooj ywg los tsuas nyob pem Npab Phab tus na. Zoo nkauj tas zog, tus no me nyuam nyuj kub zoo na. Npawb thu ab no lais. Xoom xoom kaub xij hau cov pem kau no. Leej twg txaus siab hu xov tooj nug tau, tus no me nyuam nyuj mos xwb zoo nkauj tas zog thiab kub zoo kawg kiag na, yog ib tug phooj ywg Nplog los tsuas tus na. Nyob rau lub zos Npab Phab na. Saib tus nyuj no na, yog ib tug nyuj tseem mos mos xwb tab sis kub zoo kawg na tus no na. Khav kawg nkaus thiab. Nyob qhov twg ne tab? Nas Xus no thiab. Tus no nyob ntawm Nas Xus no na. Koj hu cas ne? Koj hwm nyob ntawm Nas Xus no yom. Npawb xov tooj cas na? Tus no yog Tswj Hwm nyob ntawm Nas Xus no tus, yog tus me nyuam nyuj tseem mos mos xwb tab sis kub zoo tas zog na tus no na. Yog nto nto los ces phab nrab na. Phab nrab nrau thuaj pais na tus no. Zoo nraug tshaj yom. Tus no lub yim nyob pem no yom. Zoo nkauj kawg na tus no. Yog ib tug nyuj mos mos xwb na tus no na. Cov no ces tab tom mus 4 xyoos 5 xyoos ntawd xwb na. Tab tom pib nrau na, tab tom pib zoo mus xwb na tus no. Zoo nkauj tas zog thiab tus no duav ntev nqa na, zoo nkauj kawg nkaus na. Nyuj zoo nkauj tas zog. Yog nto nto los ces phab nrab na tus no na. 1 mev 77 78 na. Xav sib nraus kawg, kuj muaj sib laws xwb. Yoov coob lug yom. Ntawm no tsoom phooj ywg na, saib no xwb na tus no na. Zoo nkauj tas zog li na tus no. Saib ib tug me nyuam nyuj no na, tus no yog ib tug me nyuam nyuj mos mos xwb tab sis tseem yuag yuag na. Zoo nkauj thiab kub tuaj nthos tsawv no, puas kub loj tas zog na tus no. Tus tswv hu cas os? Ha, Ntsuab Kwm nyob ntawm Nas Xus no los? Puas tua tau nrau, puas txawj kub thiab? Nyuj mos mos xwb yom. Tus no mas yog ib tug duav ntev tas tas tus no. Yog rog rog mas phab nrab. Nyuj mos mos xwb tus no thiab tus no tseem yuag yuag thiab tab sis tus no ib tug kub nta tsawv no thiab zoo nkauj tas zog, duav ntev kawg nkaus no, nyuj yuag xwb tus no. Nyuj tseem mos mos xwb. Tus no nyiam sib nraus heev yom. Yog hom dwb dwb no yom. Tseem yuag yuag xwb na, yog rog los mas tus no duav ntev thiab tus no nyuj loj na. Rog los thiab nto los. Tseem yuag yuag xwb, nim no yog rog rog thiab nto txaus txaus mas pom nrau zoo heev cov no. Tes taw loj nteev ntag yom. Zoo nkauj kawg na. Thaum yuag yuag no mas ntsia tsis tshua zoo nkauj heev na, tab sis yog rog rog los thiab puv puv los mas ub zoo nkauj na tus no na. Nto los ces phab nrab na tus no, nrau thuaj pais lawm. Hom no yog hom dwb dwb hom tawv tawv hom no. Saib ib tug me nyuam nyuj no na, zoo nkauj tas zog na tus no. Loj tas zog yom koj tus no. Tus no mas hnub nto nto los mas loj heev. Nto nto los ces mev 85 rau saud xwb tus no. Me nyuam nyuj tseem mos mos xwb loj kawg li tus no na. Koj hu cas no? Txos yom. Tus no loj kawg, tus no hnub loj nto los loj. Nyob ntawm Nas Xus no na tus no. Nyuj tseem mos mos xwb tab sis loj siab na tus no. Nto los loj heev yom. Cov no ces mev 80 tawm na nto nto los. Zoo nkauj kawg na tus no. Saib, phooj ywg, Yias Kwm tus no, ib tug me nyuam nyuj tseem mos mos nyob pem tshav los cab pem tshav los los. Loj kawg no, duav ntev nqa no loj kawg no. Tus no nyob ntawm Nas Xus no thiab, tus me nyuam no nyuj txaij pliag no kub tuaj haum tas zog lawm. Tus no mas hnub nto los mas loj heev tus no. Saib na, tus me nyuam nyuj no yog Yeeb Tsim Kwm nyob Nas Xus tus na. Tus nyuj hab nyuj me tsawv tiam sis kub ti thiab, tus no nrau zoo kawg nkaus lawm tus no. Kub ti tas zog na. Tus no nrau Vwm Lauj tus los? Tus no ib tug nyuj kub ti tiag tiag, tus no phab nyuj me tsawv tiam sis mas kub mas ti tiag tiag lawm. Tus no ib tug nyuj txawj kawg nkaus lawm tus no na. Phab nyuj me yam no ces lawv tsis kam tso na, kub los ti thiab ho txawj thiab ces lawv kuj ntshai tso rau xwb na. Kub ti tas zog na, tus no. Ntsia seb nrau cas no ib pliag no na, muab tso nrau no ib pliag na. Tus no peb yeej pom nrau ib zaug los lawm, kub ti no thiab nrau txawj thiab ho thev thiab na tus no. Seb nrau cas na, pliag no saib seb nrau tus twg na. Phab nyuam nyuj me tsawv no tab sis mas tus no heev tas zog na. Saib ib tug nyuam nyuj na, ib tug nyuam nyuj kub zoo kawg nkaus na. Tus tswv koj hu cas ne? Zoov Khab los? Zoov Khab nyob ntawm no xus na yom. Tus nyuam nyuj kub zoo kawg nkaus na. Tus no yog tus nyuam nyuj nyiam nrau thiab. Zoo nkauj tas zog na. Koj leb xov tooj cas npawg? Nyob lub zos no xus na, tus no na yog ib tug nyuam nyuj zoo nkauj tas zog thiab kub zoo kawg nkaus na. Tus no nrau txawj kub na tus no na. Zoo nkauj tas zog, tus no tus twg los nyiam kawg na. Tom ntej no peb yuav saib nrau mus na, tus no na yog tus nyuj nyiam nrau heev na. Yus tsis nres na, tus no mas yeej ncig yeev li no tas li xwb na. Tus no ces yeej ncig li no xam mawm xwb tus nyuj na. Saib tus nyuj na, xws li tus no yog Vam Meej Kwm nyob lub zos Nas Xus tus na. Yog ib tug nyuam nyuj kub poob tsawv tab sis tus no txawj kawg nkaus na. Yog ib tug nyuj txawj tshaj plaws thiab na, tus no phab nyuj me ib yam no ces yeej tsis muaj twg kam tso na. Tus no yog tus txawj kawg nkaus na. Twb muab nrau Vwm Lauj tus ib zaug, Vwm Lauj tus swb na, muab Vwm Lauj tus kwv ob kub thiab Vwm Lauj tus tau ntshai lawm. Saib, tus no yog ib tug nyuj phab me tsawv no tiam sis mas txawj tas zog na tus no na. Kub tuaj zoo no na tiam sis txawj tas zog na tus no na. Yog tus nyuj nrau zoo thiab txawj kawg nkaus na. Tus no yog ib tug nyuj txawj kawg nkaus na, phab nyuj me tsawv ces tus no txawj tshaj plaws li na. Nrau lawm ces yeej tsis dim tug dawb li ntag na. Koj no nws tuag a? Tuag ib pliag koj nyem lub dawb dawb hauv plawv. Koj nyem lub dawb dawb, lub koj ces nws rov qab ciaj tuaj. Lub koj tsis muaj qhov tseem nrau kab taij. Tus coob tus no ob pab xov kas ne, nws nyuj sawv nrau puag tom qab no, lam muab xob nyuam pab xov kas na. Zoo nkauj kawg no tus no na. Rub tom ntej los tso tom no. No txawj tiag tiag na, qab nyuj me. Nkawd twb tsis tau ntxuav nkawd tus ne. Nyuj twb tsis tau ntxuav. Saib na, xws li tus no yog phooj ywg Npus Ntxhais nkawd tus nyuj qab taij nyob lub zos Npab Khoom na. Tus no yog phab nyuj me tsawv tab sis txawj tshaj plaws na tus no. Yog tus nyuj txawj kawg kiag na tus no. Tus no yuav muab coj los mus tso nrau nrog Vam Meej Kwm nyob lub zos no xu tus na. Ob tug no ces txawj ib yam nkaus. Saib seb pliag no yuav nrau li cas na. Tus no yog tus nyuj, phab nyuj me na tab sis txawj kawg nkaus na tus no na. Tus no ib tug txawj tshaj plaws na, phab nyuj me ces tus no txawj tshaj plaws li na. Sab Nas Xus no ces ob tug no yog ob tug heev tshaj plaws sab Nas Xus no. Kub zoo kiag, kub tom vaj zoo tshaj plaws na. Zoo nkauj thiab kub zoo tag zog na, txawj kawg nkaus na tus no na. Ho phab los yam no ces nrau kov tsis tau no. No muab rau raug thiab kwv xwb tus no na. Tus no twb nrau tus nyuj kub zog pem Npab Khoom ib zaug na, thaum ub nrau tus ntawd swb na. Zoo nkauj tas zog thiab kub zoo tas zog na tus no. Tus no tus nyuj lub npe hu ua Kab Taij no tus no. Nyuj Kab Taij tsis paub tab sis tej zaum nej yeej paub tias nyuj Kab Taij nyob rau sab Nas Xus no yog ib tug nyuj nrau zoo thiab siab tus tas zog na. Yog li ntawd thiaj tau txum tim coj tuaj nrau. Zoo nkauj kawg nkaus na tus no. Kub zoo thiab nyuj qhov kawg nkaus na, phab nyuj me tsawv. Saib kawg no na, tus no tus nyuj kub ntas tsawv. Tus no yog phooj ywg Nplog tus ib yam na tus no na. Nim no peb cov phooj ywg Nplog phooj ywg Los Tsuas no los yug nyuj coob kawg nkaus li thiab, yug nyuj sib nraus. Tus no yog ib tug nyuj phab me tsawv na tab sis ntxim li tus nyuj khov heev na tus no. Coj nyuj npab na kom muaj Kham Phas no. Tus no yog phooj ywg Kham Phas nyob Laj Hnub tus na. Yog tus nyuj zoo nkauj tas zog, tawv ntxim li khov tas zog na tus no. Zoo nkauj tas zog na tus no. Tus no yog nyob rau Laj Huab tuaj na, yog ib tug phooj ywg Los Tsuas tus ib yam nkaus na. Saib tus no, xws li tus no yog phooj ywg Nom Lwm Vaj nyob lub zos Phu Hub tus, ib tug me nyuam nyuj txawj tshaj plaws na tus no na. Tus no ib tug nyuj txawj kawg nkaus thiab nyob lub zos Phu Hub na, phab ib yam xwb ces nrau lawm yeej tsis dim ib tug li thiab na. Laj Huab, tus no yog ib tug txawj kawg kiag na. Muab yus muab nrau tam sim no na, saib seb yuav nrau li cas na. Tus no xws li muab coj los tso nrau nrog phooj ywg Kham Phas tus no na. Saib ib tug no thiab na. Tus me nyuam nyuj no tseem mos mos xwb, yog ib tug phooj ywg Nplog Los Tsuas tus thiab. Nyob rau sab Nas Xus no cov Nplog no yug nyuj coob kawg nkaus li na. Ywg pab na kom, ywg pab lawm. Laj Qhoi no, Hoob Dwm no, los nyob sab Nas Xus no lawv yug nyuj, Nplog yug nyuj coob kawg nkaus li lawm. Tus no ces khwv tus npom mev nram Noom Hej kawg nkaus li na. Ob tug nyuam nyuj mos mos xwb tab sis phab loj na tus no. Zoo nkauj tas zog tus no. Nyuj mos mos xwb tus no. Zoo nkauj kawg nkaus na, nto nto los mas phab loj tus no. Saib tus no, tus no xws li yog phooj ywg Nplog los yog Npauj Xeem nyob lub zos Nas Xus no tus. Tus no ib tug nyuam nyuj kub luv tsawv no, tus no ib tug thev tshaj plaws nyob rau khej Mab Phab, khej Laj Qhoi Nas Xus no ces phab nyuj me ces tus no yog tus yeej tag nrho na. Tus no yog ib tug nyuam nyuj nrau thev thiab heev tshaj plaws na. Yog ib tug nyuam nyuj nyiam nrau thiab heev tshaj plaws na tus no na. Tsuas coj los piv saib puas haum na. Tus no ib tug nyuj txawj heev tab sis lub lej khaab mas heev tshaj plaws na thiab thev tshaj plaws na tus no. Txhob mus qhov koj mus xun, qhov no.